Yes, yes, mantul bro. Ahai, petir, mantul, mantap betul. Ahai, gokil betul ini bro. Halo teman-teman semuanya, balik lagi sama gue Rian, si Silverman yang terus berjuang jadi Blackman. Ahai, itu kenapa padat-padat lagi gitu ya teman-teman. Guys, kalian jangan buka PES dulu apa? Song banget lu Silverman, orang pengen buka PES gitu ya, masa nggak boleh? Aduh. Jadi yang baru guys ya, seperti biasa box draw baru, teman-teman juga banyak yang langsung buka PES ya, makanya traffic padat ya, makanya teman-teman jangan buka PES dulu. Silverman konyol loh, orang mau buka juga masa nggak boleh gitu, biarin gua ngerekam dulu gitu. Aduh. Oke guys, bercanda bro ya, bercanda Oke, jadi video kali ini kita akan membahas box draw baru, yaitu International Champions Cup gitu ya, International Champions Cup ya, ICC gitu ya. Di International Champions Cup ini ada 4 petir ya, jadi dari Modric sampai si Toni Kroos ya, dari Modric, Griezmann, Hazard dan Toni Kroos. Kemudian black ball ada 15 gitu guys. 15 black ball, mentang-mentang pemain cuma 150, black ball 15. Kalau biasanya kan box draw pemain 300, black ball 30. Ini dikurangin sih, pemainnya 150, tapi tetap aja black ballnya juga dikurangin jadi 15. Atau harusnya 150 tetap gitu, black ballnya 30 biar kita gampang dikit gitu jadi dapat black ball. Kesel banget gua mau Konami. Pedit aja gitu. Emang konyol banget Konami dah. Kapan gitu lo baiknya sama kita gitu ya. Pemain dikurangin, black ball juga dikurangin gitu. Bener-bener lo ya. Oke, kita cek dulu di akun ini bro ya. Kali aja ini akun lumayan biar bisa jadi giveaway di Instagram. Jangan lupa follow Instagram gua @triantaka, karena hampir setiap hari akan ada giveaway di Instagram gua. Ahai ya. Minggu kemarin tiap hari gitu guys ya. Ya paling bolong sehari gua nggak giveaway, tapi ya kebanyakan giveaway hampir setiap hari lah gitu ya. Oke, di akun ini ada Zico, ada juga si Saul, ada juga si El Sarawi, ada juga Dembele Ungu ya, ada juga di sini Zeko, ada juga James Rodriguez, David Silva, ada juga Pjanic, ada Umtiti, ada Miranda dan Ederson Moraes. Dan pelatihnya jelek, kita beli pelatih dulu bro ya, biar bagusan dikit gitu pelatihnya bro ya. Pelatih biar bagusan dikit gitu ya. Biar ya lumayan lah gitu. Oke, ternyata Aboim yang paling gede nih. Yang paling gede di hari ini di akun ini Aboim. Beli nggak guys ya? Kalau beli aja deh guys, nggak apa-apa guys ya. Beli aja ya, lumayan biar bagusan dikit gitu pelatihnya guys ya. Habis yang sekarang tuh Aramburu, jadi gerigit ngeselin gitu, rendah kali itunya guys manajemennya. Oke, sekarang kita langsung aja menuju ke box draw bro, tanpa banyak basa-basi. Semoga dapat banyak black ball biar akun ini biar bagusan dikit gitu, biar teman-teman juga biar senang gitu nanti yang mendapatkan giveaway akun ini. Ahai. Oke, coba lagi traffic padat seperti biasa ya. Box draw baru muncul, traffic padat gitu ya. Ayolah guys, jangan pada buka dulu lu. Aduh. Oke guys ya, lanjutkan. Oke, moga-moga dapat banyak black ball seperti biasa. Box draw terbaru kita akan menggunakan ilmu 13 7 detik 8. Sebenarnya banyak sih guys ya, tapi yang biasa gue pakai 7 detik 13. Coba sekarang 16 gitu guys ya. 16 detik apakah mantul atau tidak gitu. Gue lagi heboh-hebohnya 16 detik di box draw kemarin gitu. Apakah mantul juga gitu ya? Apakah dapat black ball? Dan ternyata gold ball di rollan pertama. Kita dapat partai. Siap. Langsung kita rilis seperti biasa. Silver ball tanpa banyak basa-basi, langsung dibabat sama Silverman ya. Tidak ada kesempatan untuk silver ball di next gitu ya. Tidak ada. Pasti 100% silver ball dirilis gitu bro ya. Mau gimana gitu, Silverman kalau ngeliat silver ball gedek gitu ngeliatnya, bawaannya teh kesel gitu. Oke, coba lagi di sini ya, karena ini traffic padat. Nih muncul lagi tuh kan, teman-teman nih lagi rame-ramenya yang buka PES gitu ya. Aduh. Suwe lu Silverman, orang lagi main PES disuruh di close. Aduh. Habisnya padat mulu nih guys ya. Oke, sekarang kita mungkin harus menyanyikan lagu kebangsaan Silverman juga gitu. Kita akan menyanyikan lagu kebangsaan Silverman yang berapa ya? Lagu kebangsaan ke-5, jurus teteo membelah bumi. Semoga kita dapat black ball kali ini. Teteo. Ha. Hitam lagi. Aduh, nyempil kayak ubel terkipir-kipir. Aduh, sakit banget hati gue ini. Aduh. Betapa malangnya nasibku jadi Silverman nyempil kayak upil. Aduh, gue mendingan dapat gold ballnya daripada silver ball itu di tangan. Aduh, kesal banget. Untung kanan kirinya gold ball guys. Kalau kanan kirinya black ball nyempil kayak ubel terkipir-kipir, dapat silver ball. Gue nggak tahu apa yang terjadi guys ya. Kalian bisa mendengarkan suara komprang-kompreng gitu ya. Kesel kali gue. Dapat pemain 3 biji, masa 3 silver ball gitu.
Udah lagi prosesnya nyempil-nyempil lagi. Gue paling benci gitu guys ya. Paling kesel gue. Bener-bener kesel gue yang nyempil-nyempil gitu guys ya. Untung aja kanan kirinya gold ball bukan black ball. Oke, langsung saja di sini bro ya. Oke. Kita langsung coba di sini. Gue minta teman-teman komentar di bawah. Teman-teman dapat siapa di ICC ini guys ya? Dapat Hazard? Apa dapat siapa tadi? Modric? Atau siapa, komentar di bawah bro. Dapat black ball siapa kalian bro? Apa yang mantap atau gimana? Apa apas gitu guys, silver ball semua gitu. Hitam dong cuk. Masa gua nggak dapat hitam glitch? Aduh. Di samping black ball nggak glitch guys. Aduh, sedih kali gua. Aduh. Kesel banget gue ini, kenapa sih kayak gini dari tadi udah nyempil kayak upel kipir-kipir, sekarang di samping black ball teh kagak glitch geser. Maunya apa gitu Konami? Aduh, kesel kali gue tuh. Aduh Konami. Please lo Konami berbaik hati lah sedikit gitu sama Silverman. Jangan jahat terus gitu. Ampun gua mah kesel kali gua. Oh ya, di sini juga ada yang Jepang itu guys ya. Yang Jepang ini kita lihat nih, yang Jepang ada siapa nih guys ya. Minggu ini yang Jepang player of the week yang Jepang itu ada David Silva. Iya, David Villa guys. David Villa guys ya, dapat Villa ini costnya 35 ya, berarti bukan petir guys ya. Yang Jepang ini nggak ada petir. Kalau yang kemarin Iniesta tuh petir tuh guys ya. Oke, langsung aja di sini ya. 25.000 lagi. Ayo Konami, please Konami, gue harus bilang apa lagi nih sama Konami, gue harus menyanyikan gimana lagi gitu. Biasanya lagu kebangsaan ketiga itu pasti dapat black ball biasanya guys ya. Tapi sekarang ntar aja gue nyanyi lagu itu. Sekarang gue mau coba pakai feeling Silverman ya. Gue tahu feeling gue pasti dapat silver ball karena gue seorang Silverman. Kalau lo Blackman pakai feeling ya lo dapat black ball gitu. Hah, hitam dong. Aduh, nggak pernah bener guys. Kalau pakai feeling tuh Silverman nggak pernah bener gitu ya. Orang danta gitu ya. Oke, rilis semua silver ball. Kesel kali gue. Mungkin kita harus menyanyikan lagu kebangsaan Silverman ke-1 kali guys ya, biar kita makin semangat bro. Biar Konami juga ngasihnya makin banyak gitu black ballnya. Ini kenapa traffic padat terus nih. Aduh, banyak kali yang lagi buka PES ini. Udahlah, jangan pada buka PES. Aduh, kocak loh. Oke guys ya, langsung ya guys kita nyanyi lagu kebangsaan Silverman ke-1 bro. Yo ayo. Ini harus banget black ball. Harus banget black ball. Banget. Aduh, kenapa berhentinya 2 lagi tuh hitam cu? Atau kalau mau berhenti tadi black ballnya gitu. Kenapa 2 bola sebelum black ball? Kan bisa lu dorong sedikit, lu senggol sedikit biar dia ke black ball. Emang Konami ini kesel kali gua sama Konami. Masa gua belum dapat black ball salah satu acan sih? Kesel banget gua. Aduh, teman-teman gimana nih? Teman-teman komentar di bawah, kalian dapat siapa gitu. Terus kalian komentar pakai trik apa gitu kalian. Kayak misalnya, "Bang, gua dapat Modric pakai trik gini. Pakai 14 detik, pakai 20 detik, pakai setelah 7 black ball, setelah 10 black ball, Bang." Komentar di bawah, kalian dapat siapa dan pakai kayak gimana gitu. "Bang, gua dapat Griezmann, Bang, pakai gini. Komentar di bawah, bro ya. Karena gua lagi kesel nih, bro. Gua belum dapat black ball salah satu acan ini dari tadi, bro ya. Oke, gue mau nyanyi dulu lagu kebangsaan ke-4, lagu pujian untuk Konami. Konami kalau dipuji-puji biasanya ngasih black ball nih bro. Konami, baik hati sekali. Mengapa begini? Ini harus black ball lagi. Hitam lagi. Aduh, gold ball lagi, cok. Kapan gue dapat black ballnya? Kesel banget gue sama Konami. Masa gue nge-request black ball salah satu acan sih? Kesel amat gue. Aduh, bener-bener guys, bener-bener ngaco gitu ya. 97.000 guys, berarti sekarang sekitar 3 kali lagi. Kalau misalnya nanti rilis terus, mungkin bisa 4 kali gitu ya. Oke, gue udah pusing sama Konami guys. Gue nggak dikasih black ball salah satu acan guys dari tadi guys ya. Kita harus sabar guys, sabar. Oke, gue mau coba di agak lamaan dikit guys. 22 kali ya, 22 3 3 4 4 tuh kita coba bro ya. 22 sekarang bro, 22. Black ball nih, black ball. Yes, mantul bro. Hai. Wadaw, aubak bro. Favoritos bro, mantul bro. Memang 22 gitu ya. 22 3 3 4 4. Emang udah gak ada lawan dah bro. Mantap ini, mantap lah. Pala lu aja gak mantap. Oke, akhirnya bro.
Akhirnya bro 73.000 guys, 73.000. Kayaknya nggak nyampe sih, nggak nyampe 75.000 guys ya. Oke. Sekarang kita lanjut lagi bro. Berarti sekarang kita 33. Kita coba 33. Terus kita nyanyi dulu lagu kebangsaan Silverman ke 6. Black ball mana, black ball mana, black ball mana, di mana? Datanglah black ballnya. Oke, mantap lagu kebangsaan ke-6, mantap bro. Oke bro, sekarang kita coba 33. Nanti habis 33 44 gitu bro ya. 22 33 44 55. Mantep lah. Nih gua kalau kesel, gua kesel banget kalau udah lama-lama nunggu nggak dapet black ball nih. Harus hitam nih. Petir, mantul, mantap betul. Hai, gokil betul ini bro. Waduh. Nggak ada obat bro ya. 22 33. Udah nggak bisa bilang apa-apa ke teman-temannya. Udah dapat Dele Ali juga gitu. Udah. Dapat petir juga. 22 33. Udahlah, udah. Langsung kalian bisa ikuti gitu. Ikuti ya dengan nyanyian Silverman yang membantu kalian juga gitu. Terserah. Lagu kebangsaan Silverman itu ada 6 ya. Terserah mau yang mana. Mau yang ketiga yang terkece, tersolid, terkeren, tersubur di dunia, atau mau yang mana terserah gitu ya. Ini gue lagi bahagia banget guys ya. Beruntun berturut-turut gue dapat black ball, petir lagi. Hai. Oke, ini nampak padat semuanya, padat lagi nih, ya. Ini lagi pada rame kali gitu yang buka PES ini guys ya. Lanjutkan lagi. Oke, lanjut ya. Sekarang kita 44 nih. Oke, mantul ya. Oke, sekarang gue senang banget nih guys. Ya, kita dapat black ball, petir lagi, beruntun berturut-turut bro. Abis dapat Auba, dapat Toni Kroos. Auba salah satu black ball favorit gue guys ya. Abis itu dapat Toni Kroos, petir. Mantap udah. Perfecto, numero uno, cappuccino, ahai gitu guys ya. Oke, sekarang kita nunggu sampai 44. Gue mau nyanyi dulu lagu kebangsaan Silverman terkece, tersolid, terkeren, ter di dunia yang ketiga. Cincang, wala beng. 44 nih guys. 44. Gue paling kesel kalau udah nunggu lama nggak dapet black ball nih. Semoga ini hitam lagi bro. 44. Hitam lagi please, hitam lagi. Iya, malah gombal cowok. Gak usah senyum-senyum lu, Vasquez. Diam aja lu, Vasquez. Kesel kali gua. Oke, kita rilis bro ya. Oke. Nah, sekarang kita masukin dulu di squad kita bro. Masukin ke squad kita si Auba sama Toni Kroos. Dan tadi juga kita beli pelatih guys ya. Kita pakai pelatih tersebut bro. Di manajemen squad kita ganti dulu pelatihnya. Aboim. Oke, Aboim. Oke. Tadi gue dapat siapa aja di sini? Dapat si Toni Kroos sama Auba. Untuk itu gua mau mainin siapa ya? Si Zico ini IMF gue taruh sini. Kemudian gue mau mainin si Aubanya. Auba gue naikin. Auba cok, kenapa nggak naik? Auba. Kemudian abis itu kita taruh Syarawi di situ, kemudian Dembele di sini. Selanjutnya gue mau masukin si siapa ya? Ini aja deh, temenin David Silva ya. Toni Kroos. Nyala. Kemudian gue mau masukin siapa lagi nih? RB-nya ini aja dah. Si Nako, kemudian si Matip. Oke, jadi CB. Kemudian ya gitu aja dulu guys ya. Nah, ini lumayan nih guys. Jadi lumayan nih guys ya. Menurut kalian gimana? Cocok nggak untuk jadi giveaway nih guys ya di Instagram? Jangan lupa follow Instagram gue ternyata kamera. Hampir setiap hari kita ada giveaway bro di Instagram bro. Mantap kan? Iya dong. Oke, itu dulu guys untuk video kali ini. Thanks for watching and see you next time. Bye bye.